Halo guys, kembali lagi bersama Kevin. Hari ini kita mau upgrade RAM lagi ya. Kali ini dari merek Asus M415DAO. Ini sudah ada bawaan 8GB onboard. Kita tinggal tambahkan sisanya 4GB diambil dari bekasnya Dell yang kemarin di upgrade RAM-nya. Silahkan disimak. Jangan lupa subscribe, komen, dan like juga ya. Jadi di depan ini sudah ada Asus M415DAO ya. Nah, di sini bisa dilihat ini M415DAO. Bisa dikatakan di kamera M415DAO. Di sini kita mau upgrade RAM-nya. Kemudian kita lihat di dalamnya ada apa saja dan apa saja yang bisa di-upgrade. Ini dulu logonya. Ini bautnya dilepas dulu ya, ada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 baut ya. Ya, ini ternyata nariknya dari sini ya, dari ujung sini terus diputar, berputar terus sampai ke bawah. Sudah terbuka ya. Di dalamnya ada slot tempat harddisk 1 harddisk, kemudian di sini ada tempat untuk heatsink untuk model lain tentunya ya. Terus kemudian di sini ada slot untuk RAM, kemudian ini baterainya, dan ini kipasnya besar sekali ya ukurannya, kurang lebih seperti itu. Di tiup di sini pendinginannya, di casingnya sini ada jalurnya khusus untuk buangan udara. Kemudian ini SSD bawaannya ya, seperti itu kurang lebih. Ini 4 GB, mereknya SK Hynix ya. Kita pasang. Sebelum kita tempel, ada baiknya tidak ditutup rapat dulu, seperti ini dulu, supaya dicoba bisa bicara dengan baik. Ya, ini laptopnya sudah saya buka, tapi masih belum ditutup ya. Saya lihat masih belum ditutup rapat. Kita coba nyalakan dulu, bisa enggak? Ya, nyala ya laptopnya. Terlupakan, tadi kan sudah dicoba ya, nyala. Jadi ini RAM tambahannya bisa menyala. Kita tidak menambahkan harddisk di sini karena SSD-nya sudah cukup, ukurannya besar di 512 GB. Nah, kemudian sekarang kita tutup. Bahan casing atas sama casing bawahnya semua dari polikarbonat ya. Jadi sekarang kita tutup. Nah, saatnya kita membaut lagi. Selesai dibaut, tinggal dinyalakan lagi. Benar-benar selesai kali ini videonya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen juga ya. Terima kasih.